Cześć, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni, gdzie dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić polski domowy twaróg, który na Śląsku nazywany jest hauskäizą. Jest to serek, który jest wpisany na listę produktów regionalnych prowadzoną przez Ministerstwo Rolnictwa, a przygotowuje się go ze zgliwiałego twarogu. Podczas smażenia, bo smaży się ten twaróg, żeby uzyskać nieco inną niż standardowa konsystencję, podczas smażenia ten twaróg bardzo nieprzyjemnie pachnie, chociaż nie dla wszystkich, bo ja na przykład całkiem lubię ten zapach, ale ja ogólnie bardzo lubię różne śmierdzące sery. Taki twaróg można przygotować z dodatkiem czosnku albo z dodatkiem kminku. Ja zrobiłam dwie wersje. Jest bardzo smaczny, chociaż oczywiście to kwestia gustu. Jeśli znacie taki serek, zapewne wiecie, że można go przygotować w kilku konsystencjach. W konsystencji nieco rzadszej, którą będzie można rozsmarować łatwo na kanapce, albo w takiej jak moja, trochę bardziej zbitej. I wtedy taki serek można kroić na kawałki i jeść jako dodatek do kanapek, albo położyć go na desce serów na imprezie. Zapraszam Was do wypróbowania tego przepisu i zajrzyjcie też na pozytywnakuchnia.pl, gdzie znajdziecie więcej receptur kulinarnych. Zgliwiały twaróg to taki, który się zestarzał. Proces gliwienia można przyspieszyć, zostawiając świeży twaróg w miseczce przykrytej ściereczką na 3 dni w ciepłym miejscu. Zgliwiały twaróg rozpuszczam na patelni na niewielkim ogniu, tak żeby odparować z niego wodę. Następnie przyprawiam solą i pieprzem i dodaję cały kminek albo przeciśnięty przez praskę czosnek. Kiedy twaróg się już roztopi, zgęstnieje, a grudki się rozdrobnią, można przełożyć go do foremki, dzięki której nabierze ostatecznego kształtu. Zamiast przekładania do foremki można też go od razu zjeść na ciepło, a taki z foremki można zjeść po 24 godzinach leżakowania w lodówce. Zapraszam Was po więcej przepisów na pozytywnakuchnia.pl i dajcie znać, czy lubicie takie smrodliwe sery.